Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí de Rohingya báin bála asó, alhamdulillah bála asó, añára dua borkate. Yar baade añár torfóttun zeduggún Rohingya báin ókkol asó, zeduggún añár hotá gún fúnor, beggúnore házar házar cúkuriya. Ar añár torfóttun házar házar salam. Hás gorí añáttu hotá gín hoó foredde ki hoçé buli hoilé, Bangladecór zendiki sorkaror manúic ókkol asé, beci issá hoó foredde ítarare. Ki buli hoilé, ehón hálot zibá Bangladecór mazé soler, yar age soli aiccé. Bangladecór zonogon óti sorkar óti beggúne deikké. Ziín de asé Bandorbonor mazé Mog ókkole, Samma ókkole, Murung ókkole, iín añárar zaga, añárattu lagibó, en en hoiyé de asé tará uggúa hórtal goijjíl. Te yar baade asé, ítara hórtal goijjíl de bol honnúa loiyaró, Arkanor zominor mazé Mog ókkole añára Arkanore kabza goijjí, en hoiyaró etuán cóor kabza goijjí, añára kanun baniyum, hókumot baniyum, en hoiyaró ziyán Moge Arkanor mazé de asé hotá hoiyé, ítara Arkan azad goijjí buli ekkán abas diyé, ei yíanor abasor fúañti fúañti ziín de asé Bangladecór mazé Mog ókkol, Samma ókkol, Murung ókkol accíl, ítara ei abas di uiththé de hórtal goijjé de hondilla, eddu dóre yián zaga añárar, héen hoiyé. Héen hoiyé de héçe bútore ekkán hotá asé. Keén hotá asé de onorare hoi. Ziín Bangladecór mazé RSO buli hoiyaró manúic asé. Ki asé? RSO buli hoiyaró ziín geng asé. Hé geng híbar mazé sobse beggúnottu lombor wan zimmadar óilde ei Daktor Yunus, Mastor Nur Salam. Daktor Yunus, Mastor Nur Salam óilde ei siniyar zimmadar. Híyar baade ziín lamattún asé Mastor Ayub hoó, Kukulinga hoó, baade lamattún Nobi Husna, Guru Bazar Nobi Husna buli hoó. Ítara Mog bagi ziín asé ín liyar uggúa. Te Mog bagi ziín asé ín liyar uggúa de híyan, ítarar ekkán formation asé. Ítara murer bútore Mastor Ayub hoó de manúic ibáye uggúa Bangladecór sambazikore kessú hotá hoódde, hoóde añárar loi aró Arkan Armir loi Mog bagir loi hoóde ki asé, support asé. Ítarar loi añárar loi taalluk asé. Añára tarare support di, tará añárare support de, en hoiyé. Te hotá híyanottú buzá zadde ítarar loi Arkan Armir loi aró uggúa. Ítarar loi Arkan Armir loi uggúa óile ítara ehón ar Bangladecór mazé dahá zadde ítara asé, zedún Rohingya koumor hókolla ham gorédde manúic asé, ínore hottá goré sob somoi. Zedún Rohingya koumor hókolla ham gorédde asé, ítarare sob somoi hottá goré. Hontara ARSU, Nobi Husna, Munna Guru, ín party íne. Kiyólla goré de, hítarar loi Mog bagi loi aró uggúa. Mog bagi zodi Arkan azad goré de óite gile, untún Bandorbon dóra zeddúr héçe zaga asé, yíano ítara nizor kabzar mazé aníbolla kucíc goríbo, kanun mutabek. Kanun mutabek ítara yían kabzar mazé duniyar law mutabek aníbolla kucíc goríbo. Te kucíc goríle ítarar bútore uggúa feláni asé de hondilla buli hoilé, ziín ítara ARSUr party ókkol asé, ítara zaga híyanot tákon, honnánot. Ei Bangladecóttun zaga zeén ítara kabza goríbo niyotot asé, héçe tákon. Te ikká de asé Mundu Busidon loi, ikká Busidon dóri de asé, ikká ottar fattar goríle ikká de asé ítara tákon. Héen hoiyaré de asé ARSU de ei Mog bagi de asé ki goijjá? Alliance goijjá. Goijjá de híyan tuáñrar support diyé, hobo ítarar mustakil, añára tarare support di, ítara añárare support di, ítara loi añára loi uggúa. Héen hoiyé de híyan tuáñra zaniyo. Zanor baade yó tuáñra ítarare eri di raikkó. Eri di rakónor zoriya Bangladecólla dhoóñr luksan. Honnín ziín ARSUr zimmadar ókkol asé dhoóñr dhoóñr, ínore tuáñra eri di raikkó de híyanor zoriya tuáñr Bangladecór dhoóñr luksan. Hétolla meérbani gorí onoráttun zodi Bangladecór ziín zaga asé, iín Mog, ei Mogor de asé, añára kabza gorí, añára de asé, iín añárar zaga, añárattu lagibó, en hoiyé zaga, iín hefazotilla de, te ei Arkanor de asé kissú amodonir hefazotilla. Onoráttun yián niyot raká foribó de, yián héyal raká foribó de, ziín Bangladecór mazé e Mog loi aró support buli aró de asé, onorá declare goijjé, e manúic híinore onoráttun beci domon gorá foribó. Zodi domon gorá de óite gile onorálla hefazot tákibo, ar noóile de asé musibot uthá foribó. Etolla hoiddé Bangladecór zonogonor foti sorkar foijjonto onorá zeddúr faro eddúr ziín Mog bagi loi aró sáñt asé de party asé Rohingyar fuaindór bútore, ziínore de asé ARSU buli hoó, ar Nobi Husna Guru buli hoó, Islami Mahaz buli hoó. Onorá ítarare zodi domon gorá de óite gile Arkanor zominor mazé Rohingyar hók automatically aái zaibói goi. Arkanor zominot zodi Rohingyar hók automatic aái de óite gile, Arkanor Rohingyar musolman loi aró Bangladecór musolman loi aró ítara uggúa cúndor de asé, ibá ar ki hoó de cúndor uggúa Asá zawa de asé gorí faribó, táki faribó. Ei hattá ke Arkanor, ei ki óibo de, haz karbar de asé, Arkanor haz karbar bondor óibo de Bangladecót. Arkanottún sób kessú haz karbar gorá zaibo de Bangladecór hé bóli. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.